abono tabok serai tini salni simi sai tokmani je tamoni bagai thika tamo ongiba thinani nangkha abono teiwe ge tini sanja jorabo CM sir saka bini chamber ni bathroom bisingo si Khachijakhe laige Mangkwthowi mankha khanai mano khanai Hasteni DGP thubi thangma bai Tripura Hasteni nangjak sumung asaijak kobang mano tamoni bagai thaika kobangma bororok no suicide declaiwi thikana hanai borone wansokmung kobangma borok no butharjakana dalbidal sungmung dalbidal bororone bokhaktei जों abono serai khlainani bagai ne tini ni salsa sai tokmani norno kubai koktoma phunuknani bagai tamoni bagai thika bom tike thika tamoba angkha khanai tini salni simi sai tokmani sini khorang ni team abono no tini haida hai tabuk sanja jarawa update runani bagai tini khorang ni angai ang superna jamatia an logiwo tongo cameraman no salsang de burma jong haino hai nirone buskango ma phaifika tangi hinke updates nirokno runani bagai Sathai kelaiwo tini ni dipor zorawo Hasteni DGP Anurag Dhankar boni chambero boni sanan thangkangke police headquarter boni chambero eba boni chamber ni bathroom o Khachijakhe Manmani boni mang abono tuiwi ninangjak Hasteni lukorok aboni koktoma mankangke no joto naima thangrok bono talangi thangka Agartala jibi Shakamnogo bono nainani bagai gobang mano phaika Hasteni leaders rok aboni yagulo sak naine rone bakhakti sing sawi manka bono mathangai manli ya hanai bono sokhai mani bono tubujak man te gisani yagulo no boni langma sawi thangka yakeba o Hasteno bo yakarai thangka sini buskango bo tonglia hanai sak naikol nai rok sawi Rwkha aboni bisingte belai no kha khamlaijak belai no wanalaijak Tripura Hasteni Dhankar sang lukurok nokhobui je bonin nogni bororo belai ni kaplaijak abono tebine Agartala jibi Shakamnogo Tripura Hasteni leaders rokbo joto no thangbaika kha khamlaijaka bobtekhe asuk kahama tongmani atom saka abo haiklaiwe thuiwi thangka khanai Tripura Hasteni lukurok ba abono belai ni wanalaijak abono tebine jibi Shakamnogo joto no thangka sabo thangka hane sanani thangka kaklai Tripura Hasteni state ni yakaba Tripura Hasteni asokphang BJP ne asokphang Abhishek Debroy bonobo thangmani noka bobo kha khamjakmani kok samani sangkoktmawo nugui no mankha abono karaibo state GS BJP ni Bipin Debarma bobo thangkha aga CPIM ni ex CM Manik Sarkar bobo thangkha CPIM ne haste asokphang Jitendra Chaudhary bobo thangai bini kha khammani phonugikha paithak ni naharka tangai amta haiklaiwi thika belai no wana lai jaboni bagai ne kobangma borok ro kobangma kha khamjakmani bisingti thangkha abono karaibo tangai abo ta haiklaiwi thika tamani bagai abo ta angnani nangkha belai no wana lai jak abo ta haiklaiwi no postmortem ni yagulo eba postmortem no naisinglai tongo Tripura Hasteni lokorok tamoni bagai abo ta angka hanefia abono confirmation Rwkha Hasteni Mantri Okra CM Professor Dr. Manik Shaha bosaka bono Facebook page o saka asuk salbai salsa ni nangoi tongmani tamoni bagai thika tamoni bagai thainani nangkha yakaba butharjakma de angkha yakaba saksak de thainani nangkha asung mungno teiwoi lukorok ni bokhawo asungmung asaibai tongmani tamoba angkha nefia aborono serai khlaiwoi state CM Dr. Manik Shaha sawi khanarkha CM sir sawi khanarkha boni samani bisingte jeng sawi mankha police headquarter boni chamber ni bathroom bisingo Khachijakhe laige bini Mangkwthowi mankha khane Hasteni Mantri Okra bosaka gabo serai ongoi thangkha bo sak thoimani singhnai abono tabok serai tini salni simi sai tokmani je tamoni bagai thika tamo ongiba thinani nangkha abono tuiwe tini sanja jorabo CM sir saka bini chamber ni bathroom bisingo si Khachijakhe laige Mangkwthowi mankha khanai mano khanai angke bo sak si thoika Khachijakhe bini Mangkwthowi mankha sak thinani nangkha angke abono tuiwi bo CM sir samane yagulo bo abono tuiwi forensic
report ni eba forensic ni je site tok mani boni bisingti bisang sawi manka Tripura State Forensic Science Laboratory ni director HK Prajehari bobu sawi khana rakha je oro jagawo site tok mani yakaba police headquarter bisingo je boni chamber no khoboi je Mangkwthowi Manmani bathroom rogo na site naiwi naituk mani bisingo evidence manka kisasa abono karibo ri rogman kha khanai Khachijakhe bare ri rogman kha khanai boni bisingte bisang sawi eba samani khanaka aboni bagai srai angka je bo saksak no tika kotok sorowui thika khanai abono teiwi na CM Dr. Manik Sahabobu srai sawi rokha je boni chamber ni bathroom bisingo Khachijakhe Mangkwthowi man kha khanai abono dine ne belai no koktuma kotor chatai kalaibo je naimo thangrok Tripura Hasteni no naikoloi tongo borni sakthari samang tangmani sungno naikol mani bisingte se Tripura Hasteni tongo song lukoragbo lenglawi haino tongai manofia abuta hai khlaiboi state ni DGP Anurag Dhankar asomsa thebi thangma bai belai no wana laijak belai no kha khamlaijak Hasteni lukorag abon bagene tinine update norongna abono je tinine salsani je saitokmung norongna bomche khlaibi update gubui update roi mannai je forensic report ni bisingte tamo mannai paithak ni je tamo ni bagai theinani nangkha yakaba tamo ongoi theke abono srai rana ni bagai ni sin khorang ni tem saitokmani fia ojra phaibi sok phaiga tabuk CM side ni bakhati je sajakmani boni chamber police headquarter boni chamber ni bathroom bisingo Khachijakhe bini Mangkwthowi manka hanai kenoro nugui ni mankhana ungkulogo police headquarter or jaga ni bini chamber bo or ni bathroom bisingo no bo thika Khachijakhe khlaibai bini Mangkwthowi manjaka bini bathroom bisingo eke tabo obono teibi bo kobangma borok tamoni bagai saksak theinani nangkhana tamoni bagai bomti pressure rok tongkhana abo haibo songmon tongo tia srai kok ke abo hai bo saksak no thika bini chamber ni bathroom bisingo thika aboni bagai site oglai mani salbai salsa so aboni bagai je updates rona second by second updates rona ne bagai jing site ognai chini khorang ni team ngi site ognai dirni bagai asunu tong final sal rona updates rok norona rona ni bagai site ognai balai na hambai